Καλησπέρα σας. Είναι ο Βέγκας και πάλι. Θα προσέξετε ότι είμαστε πίσω στο σπίτι μας στην Νόβα και επειδή πήγα να διώσω τα πράγματα, δεν κράτησα το knock-knock για την ώρα, γιατί μέχρι να πάρω το ζόρι rigging θα είναι δύσκολο να το επιδιορθώνω και ούτως ή άλλως το chainsaw κάνει αρκετά περισσότερο damage όταν θέλω απλά να χτυπήσω κάτι. Εκτός επεισοδίου όμως, αυτό που έκανα ότι συνέχιζα να γίνω με cyborg. Ανέβασα το Λόγω και το perception. Περιγράφει λίγο τα implants. Στην ουσία το perception προφανώς βελτιώνει τα μάτια και νομίζω και ένα κομμάτι του κεφάλου που αντιλαμβάνεται πληροφορίες. Και το lag σε βοηθάει να υπολογίσεις πιθανότητες. Δεν σε κάνει πραγματικά πιο τυχερό. Απλά τι είναι οι πιθανότητες, τι είναι τύχη από πιθανότητες στην ουσία, μου το σκεφτείτε. Τέλος πάντων, στο προηγούμενο επεισόδιο τελειώσαμε τα quest του Camp Searchlight και εξοδέψαμε όλα μας το Runaway. Όλα μας το Runaway. Πήραμε ένα καινούριο τσεκούρι. Σκοτώσαμε έναν από τους μεγαλύτερους μαλάκες του παιχνιδιού που δεν είναι στη Legion. Και όπως είπα δεν είχα σκεφτεί ακριβώς τι ήθελα να κάνω μετά, αλλά τελικά μου ήρθε μια ιδέα. Δεν θα πάω ακόμα στο house, αλλά δεν θα πάω πολύ μακριά. Γύρω από το Vegas υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα quest. Και τώρα νομίζω ότι ήρθε να ασχοληθούμε με μια παράταξη που μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά δεν έχουμε κάνει τίποτα, τους έχουμε συναντήσει μόνο. Να το να. Έλα, δώσε μου ένα κεμπάπ ή οτιδήποτε θα μου δώσεις. Hey, you're the one who's been going around. Εκεί μου έδωσε ένα καλαμπόκι. Φαντάζομαι η σκέψη είναι που μετράει. Λοιπόν, If it can be bought, it can be founded. Make and Ralph's. εδώ είμαστε. Κάτσε. Λοιπόν, οι Vanguard θα χρειαστούν και λίγο κράχτη. Μετά από αυτό το σύντομο διάλειμμα, τουλάχιστον μας επιτέθηκε με κάτι που δεν ήταν ένα μπαστούν του γκολφ ή κάτι τέτοιο. Δεν καν μπαστούν του γκολφ, ένα μπαστούν μπιλιάρδο, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, οι Kings. Η συμμορία η οποία ελέγχει το Freeside, ή τουλάχιστον προς σπίτι του ελέγχει. Όπως βλέπετε, έχουν στήσει καρτέρι σε μια σχολή μιμητών του Elvis Presley και έχουν μιμηθεί το στυλ του. Θα μας πούνε περισσότερα μέσα. Αυτός είναι ο μοναδικός King που είναι μαλάκας. Όλοι οι υπόλοιποι είναι καλά παιδιά. Κοιτάξτε, μέχρι ο τρόπος που μιλάει δηλαδή. Who's the king? You believe this asshole man? In Freeside, the kings rule. And the king rules the kings, got it? Anything's possible, I suppose. How much is it worth to you to meet the big man? Έλα τώρα ρε πέσσερ, σταμάτα να σε μαλάκας. You know what? I like you. Half the people around here, they forget who runs this place. Head on through. The king's the bored-looking guy by the stage. Can't fucking miss him. Από ζήτημα firepower οι Kings βέβαια χάνουν από τους Vanguard, από την NCR, από τον House. Βασικά από οποιονδήποτε δεν είναι να πρεζώνει με ένα σκουριασμένο μαχαίρι. Λοιπόν, αυτή είναι η σκηνή τους. Εκεί πέρα οι Kings κάνουν πρακτική για το στυλ τους. Αυτός είναι ο αρχηγός, ο The King, και αυτός είναι ο σκύλος του, ο οποίος θα γίνει πολύ σημαντικός σε λίγο. Look, Rexy, someone new's come to see us. Poor boy. He hasn't been feeling well lately. I'm the king. What can I do for you? Μ' αρέσει να δουλεύω με τύπους εγκαυτών. Αλλά πραγματικά δηλαδή. Charge? Pace must be at it again. What did he take you for? Τίποτα. Pace must be losing his touch. Either that or you're a smooth one. So, what can I do for you? Ψάχνω για δουλειά. Maybe so. Maybe so. You look like you might be able to handle yourself. Tell you what, you do me a favor, and I'll have some more work for you when it's done. Sound good? Οκ, για να δούμε τι έχει για μας.
I'll start you off with something easy. Did you notice the bodyguards for hire near the gates when you entered Freeside? Ναι, υπάρχουν κάτι bodyguards απ' έξω. Νομίζω τους έχουμε συναντήσει κιόλας. Αυτό που κάνουν είναι ότι πηγαίνουν μέχρι τις πύλες του Vegas και σε βοηθάνε στη μάχη. Αν γίνει κάτι. Που θα γίνει κάτι. Το Freeside είναι γεμάτο επιθετικά πρεζόνια. Επιθετικούς μαστορωμένους τύπους. Βέβαια, δεδομένου ότι όταν φτάσει ο μέσος παίκτης μπορεί να σκοτώσει καμιά 50 από δάφτους χωρίς όπλα, είναι περισσότερο για flavor. It's good money if you can stay alive long enough. Freeside's not as safe as it used to be, so the money is well earned. Usually well earned, that is. Recently, my man tell me that one of those bodyguards, a fellow named Oris, is making a little too much money. He's making a killing in repeat business. Once someone hires him, they never want anyone else. I want you to find out why. Specifically, I want you to hire him. Play the part of an innocent tourist and follow his lead. If nothing happens, so be it. But I'm guessing things won't go so smoothly. Call it a hunch. So, what do you say? Βλέπετε, αυτό είναι που μου αρέσει πάνω στο King. Ο King βασικά είναι ένας πολύ εξηγημένος τύπος. Υποψιάζεται ότι κάτι πάει στραβά, αλλά δεν θέλει να κάνει κάτι άμα δεν έχει αποδείξεις και σου λέει ότι άμα δεν γίνει τίποτα και όλα πάνε καλά, εντάξει, θα το αφήσει. Παρόλο που μερικοί από τους δικούς του βγάζουν λεφτά από αυτό. Δεν είναι τύραννος. Θα μιλήσουμε μετά μαζί του για το πώς ακριβώς βλέπει τον κόσμο. Είναι πολύ καλό παιδί. Okay then. Once you part ways, return here. I'll look forward to hearing your report. Oh, and take this to cover the hiring cost. Ξέρετε, δηλαδή όπως και όλοι οι υπόλοιποι στο Vegas δεν έχει ακριβώς τα χέρια του τα χέρια του καθαρά. Ούτως ή άλλως δικεί μια συμμορία με τύπους που κυκλοφορούν με υποπολιβόλα. Αλλά σε σχέση με το τι κυκλοφορεί στην περιοχή, οι Kings μ' αρέσουν, έχουν πλάκα. Και είμαι αρκετά σίγουρος ότι δεν είμαι ο μόνος που το πιστεύει αυτό. Λοιπόν, να ασχοληθούμε με αυτό. Μία από τις πύλες είναι εκεί πέρα, νομίζω ότι υπάρχουν δύο διαφορετικές πύλες με διαφορετικούς bodyguards σε κάθε πύλη. Όποιος θέλει να πάρει τροφική δηλητηρίαση μπορεί να πάρει από αυτόν τον τύπο. Ένας από τους Kings και ένα και ο τύπος μας. Παρεπιπτόντως αυτό είναι το μοναδικό σημείο που μπορείς να προσλάβεις τον Όρις. Αν πας από οποιαδήποτε άλλη στιγμή, θα μιλάει με κάποιον τουρίστα και θα σου πει ότι έχει δουλειά και δεν μπορεί να σε ανελάβει αυτή τη στιγμή. Just look around. People here are as like to stab you as say hello. That is, if I weren't at your side. Έχει ένα point, αλλά ναι. Οποιοςδήποτε μπορεί να του διαχειριστεί τους επιθετικούς ντόπιους. 200 caps gets you my watchful eye for a trip to the south gate. Sure. Done and done. I want to mention a few things up front. In order to ensure your safety, I need you to follow my instructions to the letter. We'll be heading down the main street here the whole way down. No detours. You go off sightseeing, and I go off to find another customer. I'll keep a brisk pace, so try not to fall behind. Now let's head out. Άντε πάλι. Ρε, πριν από λίγο μου στείλε κάποιος τα... Hey, you're the one who's been going around helping people around here, right? The king says to keep up the... Πάλι καλά από αυτός είναι απρόσεκτος, διαφορετικά θα με είχε καρφώσει τώρα. To your left here is the old Mormon fort. You get roughed up, the followers there will patch you right up. Not that I ever need their services. Το έχουν πει πολύ βασικά το Freeside. Δεν είναι τόσο. Το Freeside δεν ήταν τόσο για τον Μπούτσο πάντα. Όταν το House πήρε το ξύπνη... Όταν ο Freehouse πήρε το Vegas πίσω ήταν που συγκέντρωσε όλους όσους δεν γούσταρε απ' έξω, οπότε έγινε σκατά. Μάλιστα. Ενδιαφέρον.
Για δες, κάτι συνέβη. Μάλιστα. 4 πτώματα, 3 σφαίρες. Nothing to worry about. Ενδιαφέρον, One έτσι. of those other hacks, you'd be up to your ass in lowlife right about now. Noticed that, did you? I keenly aimed one of the shots through some soft tissue of one of them to hit the man behind him. Τι λέει, ρε. Call it a hunch. You do this job for long enough, and you learn to trust your instincts. Ενδιαφέρον. Για να δούμε τα πτώματα. Για δες. Οκ, οπότε τα πτώματα δεν είναι. Ωρες, αγόρι μου, έρχεσαι να πούμε μια κουβεντούλα. Don't distract me. I need to focus all my... Well, here we are. No worse for wear, are you? I trust that if you need to cross Freeside again, you'll know who to hire. Ό,τι πεις. Νομίζω ότι υπήρχε ένας τρόπος να τον εκβιάσεις, αλλά δεν είμαι και πολύ σίγουρος, δεν το έχω κάνει ποτέ. Τι έγινε πάλι? Για να δούμε, θα τον φάω εγώ, θα με προλάβει Βερόνικα ή ο Έντι. Πρέπει να το δώσω, το γεγονός ότι μπλόκαρε αλυσοπρίωνο με ένα σκουριασμένο κομμάτι μέταλλο ήταν εντυπωσιακό. Και ενισχυμένο αλυσοπρίωνο κιόλας. Του έχουμε βάλει και εξαρτήματα πάνω. Οκ. Ο King σίγουρα θα θέλει να το ακούσει αυτό που γίνεται τώρα. What do you have for me? So that's how it happens. Okay then, I'll have some guys pull him off the street when no one's looking. You've shown me something, so maybe you can help me with a matter that's a little more important. A lot of folks around these parts who've been here a while resent the sheer number of people that have come into the area since the strip was built. In turn, the newcomers, most of whom come from the NCR, have gotten ornery from being resented. Sometimes things get violent. This is one of those occasions. Recently, a few friends of mine were attacked, and I want you to find out who did it. Word's come that they just woke up over at the old Mormon fort just north of here. Head on over, see if they remember anything. Ωραία, μετά από αυτό το σύντομο διάλειμμα. Ναι, αυτό είναι αρκετά πιο σοβαρό. Και αρκετά πιο ενδιαφέρον για το τι ακριβώς έχει γίνει. Good. I like that enthusiasm. Return when you have some information we can use. Θα δούμε μερικές ακόμα από τις επιπτώσεις του ιμπεραλισμού της NCR. Είναι αυτή τη φορά σε πολίτες της, δυστυχώς. Επίσης, αν θυμάμαι καλά, ο Όρης εξαφανίζεται από αυτό το σημείο και πέρα. Τον βγάζουν από την άκρη και είτε τον εκβιάζουν και τον αναγκάζουν να φύγει, είτε τον καθαρίζουν και τον πετάνε σε έναν κάδο. Όπως είπαμε, στο New Vegas, όταν έχεις ένοπλη συμμορία, σκοπεύεις να χρησιμοποιήσεις και το όπλα σου κιόλας. Για να πάμε να δούμε αυτούς τους κακομοίρδες, τι πάθανε. What is it? Can't you see I want to be left alone with my friend here? Oh, that's different then. How can I help? I'll do anything to get the bastards that did this. Για να δούμε τι μπορεί να μας πει. Θυμάται τίποτα? Well, it happened at night, around 11. We'd recently made some caps off a bit of scrap we found and wanted to invest it wisely. As we were leaving the Wrangler, we must have taken a wrong turn and ended up in the squatter side of town. From out of nowhere, these big guys show up and start barking questions at us, wanted to know if we were locals.
The kid there's about as proud as a local around here gets, and started yelling back at him. Then all hell broke loose. Kid got the worst of it, sad to say. Κρίμα. They were big guys, young too. No old geezers like me. Hell, none of them looked even half my age. I was mostly face down in the dirt, begging for my life when it happened, so I only got a quick look at them. Ενδιαφέρον πως δεν τους σκοτώσανε. Γενικότερα οι συμμορίες του Freeside δεν αφήνουν επιζώντες έτσι πως φαίνεται. I hope you find the bastards that did this. If you want, try asking my friend Wayne over there about him. He saw more than I did. Wayne δεν είναι αυτός ο κοκομύρης. Okay, the king sent him. Πού τον, να τον. That true? Did the king really send you? Yep. I don't really know what else I can add. They were a bunch of guys, better dressed than most Freesiders, I guess. That help? Βασικά βοηθάει. Με μια μικρή σαν το πω απαγωγή. Sorry I couldn't help more, especially since you're being so nice. Hey, wait, I just remembered something. I might have heard one of the guys that attacked us call another by name. We had just about had it when one of them said, "Hey Lou, we gotta go." At least I think he said Lou. It might have been something else. Now that I think of it, he said Lou something. Something with a T. Tenant, that's what he called him. Lieutenant. He probably said lieutenant, Wayne. The boy means well, but he's dumb as a mutant sometimes. To be fair, μπορεί να χτυπήθηκε στο κεφάλι. Λοιπόν, οπότε ήταν στρατιώτες. Αν και το γεγονός ότι ήταν NCR μπορούσαμε να το καταλάβουμε το γεγονός ότι δεν είναι ντόπιοι, δεν λειτουργούσαν σαν ντόπιοι στην επίθεσή τους και δεν υπάρχει κανείς άλλος εδώ πέρα. Είτε υπάρχουν διάσπαρτοι πολίτες NCR που μετακινήθηκαν ή δεν μπορούσαν να γυρίσουν. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Δεν έχω ανοίξει τίποτα, τι ήταν αυτό? Anyway, τέλος πάντων, η μόνη πέρα από... Αυτό το παιδάκι μου τη πάει. Οι μόνοι εκτός από τους ντόπιους που κυκλοφορούν εδώ πέρα είναι πολίτες NCR που για κάποιο λόγο ξεμείνανε. Δεν θα μπορούσε παρά να είναι NCR. Το γεγονός ότι το έκανε και στρατός βέβαια να το κάνει χειρότερο. Raiders δεν είναι, θέλω να πω. Fiend σίγουρα δεν είναι. Οι ντόπιοι εγκληματίες, όπως είπαμε, σκοτώνουν γενικότερα. Kings θα τους αναγνώριζαν. Και ούτως ή άλλως οι Kings δεν κάνουν αυτά τα πράγματα σε ντόπιους. Have you found anything out? Or were you just here to chat? Θέλουν να κάνουν ένα chat, αλλά ασχοληθούμε πρώτα με αυτό. Bunch of soldier boys, huh? They usually don't come around these parts since their big base is on the other side of the strip. If they're coming over here now, it's got to be for a reason. I didn't want to believe the rumors that they're looking to take over Vegas, but now, if something big is going down, I'm sure rumors of it will have spread. Ask around, particularly in the squatter areas where the NCR folk hang. You might also mosey on over to the Mormon fort and chat Julie Farkas up. The followers tend to be in the know about these things. Just don't ask her what to do about it. She'll probably ask you to hug someone or something. Καλά, δεν έχει υποψιαστεί ότι είναι σε άρθρο να πάρουν την περιοχή. Έχουν κατεβάσει στρατό, κάνουν πόλεμο, ελέγχουν το μεγαλύτερο φράγμα της περιοχής και την πηγή του ηλεκτρικού ρεύματος και έχουν παρουσία και οικισμούς παντού. Τι άλλο θα μπορούσε να κάνουν, ρε King? Λοιπόν, πάμε πρώτη στην Τζούλη, μιας και είμαστε μπροστά. Ο Τζέικοπ φαίνεται ότι είναι καλύτερα. Τζούλη, να την. Την γνωρίζουμε από τη Μοϊκάνα. One of my aides said you got into the Lucky 38. If you see someone by the name of Emily near there, we would like you to work for us. Sure, whatever. Βασικά την έψαχνα τις προάλλες την Emily, αλλά για κάποιο λόγο δεν τη βρήκα. Only a little. A friend of mine, Major Elizabeth Kieran, has been handing out supplies to the poor a little west of here. What about it? Ναι. Οι στρατιώτες ζητάρουνε κόσμο. I know something's got them riled up, but I've been too busy with other matters to really look into it. If you're looking into the matter, talk to Elizabeth. She's in charge of the operations here in Freeside, though she won't open up to you right away.
If Elizabeth holds out on you, tell her that I sent you. She should be a little more forthcoming if you mention my name. Was there anything else you wanted to talk about? Το να σε στέλνει ένα από τα ελάχιστα καλά άτομα του New Vegas έχει σημασία. Και η κατάσταση δεν είναι τόσο απλή όσο φαίνεται. Θα το δείτε, θα το δούμε σε λίγο αυτό. Λοιπόν, ψάχνουμε μια Major Elizabeth Kieran. Διαφορετικά μπορούμε και να μιλήσουμε με αυτόν τον τύπο. You look like a person in need of a good meal. You wouldn't happen to be an NCR citizen, would you? Ας πούμε ότι είμαι. Now, it's not that I don't believe you, but I'm gonna have to give you a little quiz to verify your citizenship status. That okay with you? Sure. That's a good attitude. I'm sure you'll do fine. These are just a few questions that just about anyone in the NCR would know. All right, here we go. First question. Who was the most popular president in NCR history? Peterson, Tibbet, Kimball, or Tandy? Ο Kimball, αν θυμάμαι καλά, είναι μεγάλος μαλάκας και Tandy είναι το μοναδικό άλλο όνομα που αναγνωρίζω. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι Tandy είναι και γαμό. Uh-huh. Okay, second question. What was the original name of the NCR capital? Aradesh, Shady Sands, the Boneyard, or Vault 13? Έχουμε πάει σε όλα αυτά τα μέρη. Το όνομα Aradesh δεν μου λέει κάτι. Shady Sands, εν πάση περιπτώσει, είναι η απάντηση. Right. Fine then, last question. What animal is on the NCR's flag? A two-headed bear, an eagle, a two-headed snake, or a two-tailed lion? Τώρα δηλαδή, έλα τώρα. Good. You passed with flying colors. I told you it'd be fine. I expect you're wanting to know about that meal then, huh? We're located up by the old train station in the northwest part of town. Just tell the guards Hope, and they'll let you through. Best of luck to you. Και τα δύο μέρη θα μας κατελέγανε εκεί πέρα. Με όποιο τρόπο και να το κάναμε, είτε πηγαίναμε να τους μιλήσουμε πρώτα είτε όχι. Είτε πηγαίναμε κατευθείαν εκεί πέρα είτε όχι. Άραντες, κάτι μου λέει αυτό το όνομα. Δεν θυμάμαι τι ήταν. Πρέπει να ήταν από το Fallout 1. Οπ, λάθος. Α, ναι, σωστά. Όνομα ατόμου, όχι όνομα μέρους. Άραντες ήταν ο... Άραντες ήταν ο μπαμπάς της Tandy. Και αν θυμάμαι καλά, πρέπει να του έχουν βγάλει και μια πόλη, και μια πόλη προς τιμή του, αλλά δεν θυμάμαι. Λοιπόν, αυτό είναι το μέρος. Βασικά είμαστε κοντά. Αυτό είναι το μέρος. Ο τύπος μας είπε να μην σκοτώσουμε την αρχηγό των Van Graff. Όχι τον μπράβο τους. Οπότε είμαστε ok με αυτό που κάναμε. Αλήθεια τώρα. Ok. Well, ευχαριστώ για το level up. Ωραία, 90 και είναι αυτό το σημείο που, που θέλω να πάω το unarm. Δεν χρειάζεται να ανέβει παραπάνω. Για να δούμε τώρα. Αυτό θα εξαρτηθεί και από το τι perk μπορώ να πάρω και το... και πόσο πρέπει να το πάω. Γενικά θα ήθελα να πάρω το jury rigging, αλλά αυτό νομίζω θέλει πάρα πολύ. Πού το? Μπορεί καν... Α, να το. Ναι, repair 90. Έχουμε πολλή δουλειά γι' αυτό. Δεν πειράζει γιατί είναι ένα σωρό άλλα πράγματα πρέπει να κάνουμε.
αδιάφορο. Αν και άμα παίζαμε με πιστολάκι θα ήταν χρήσιμο αυτό. Όχι. Αυτό θα έχει ενδιαφέρον άμα παίζαμε unarmed, μόναχα που δεν παίζουμε unarmed. Έχω τόσο μεγάλο strength που δεν έχει καμία σημασία αυτό. Όχι, αυτό κυριολεκτικά είναι ένα καμένο perk. Αυτό για παράδειγμα θα έχει κάποιο ενδιαφέρον και σκοπεύω να το πάρω κάποια στιγμή. Αλλά για την ώρα σε πούντο. Ωραία, εδώ είμαστε. Έπρεπε να τροποποιήσω λίγο τα skills μου, αλλά το βρήκα επιτέλους. Unstoppable force. Θυμάστε αυτό το πράγμα που μας έκανε πάρει με ένα μαχαίρι το chainsaw. Δεν θα ξανά είναι πρόβλημα. Και όλα αυτά με την ευγενική χορηγία των Van Graff. Και τι ωραία πλάγια που έχουνε. Κάτσε πριν τα δώσουμε. Βερόνικα. Got something good for me? Is it a dress? Ακόμα καλύτερα. Βλέπετε, το ήξερα ότι θα της αρέσει. Λοιπόν. Και μετά από αυτό το ευτυχές ατύχημα, πάμε να βρούμε και την κανονική τοποθεσία. Αυτό πάντα με μπέρδευε. Ωραία. Αυτό είναι το πραγματικό μέρος. Α, ναι, πρέπει να μιλήσουμε σε αυτούς πρώτα. Hold up. What's the password? Ξέρετε τι? Όχι. If you're here to see the major, then I suppose it's all right. Head on through. Αυτός ήταν όλος τρόπος που μπορούσαμε να μπούμε μέσα. Δεν χρειάζονταν να πάμε εκεί πέρα στην πραγματικότητα. Και τα δύο... I hope this helps. Και τα δύο πάντως θα μας φέρουν εδώ πέρα. Ένα συσίτιο της NCR. Η στρατιωτική είναι αυτή εδώ πέρα η γυναίκα που βοηθάει στο συσίτιο. Δεν είναι κακό άτομο, αν και είναι στρατιωτικός. Της NCR κιόλας. To be fair, 10 φορές καλύτερη από οποιονδήποτε στη Legion και βασικά από τα περισσότερα άτομα που είναι μέσα στο στρατό της NCR. No, I'm afraid we don't. Don't you have a friend you want to bring in? Ας πούμε, ναι. You were right. But here, take another helping for your friend. It'll be our secret. Βλέπετε, είναι καλό άτομο κατά βάθος. Yes? Was there something else you needed? Ναι, as a matter of fact. Yes. I'm a major in the supply corps, which is where this food and water comes from. Για να ρωτήσουμε γι' αυτό, γιατί δεν εξυπηρετούν οι locals. That's not really a pleasant topic of conversation. Let's just say we have our reasons. Πες μου, μοιράσου σε παρακαλώ. You know Julie? Not everyone in the NCR sees eye to eye with the followers, but they're okay in my book, mostly because of her. If you really want to know, we sent an envoy to the king, offering to coordinate the relief effort. Ενδιαφέρον. In a manner of speaking, our envoy was brutally beaten and only barely survived. My superiors ordered the relief mission scrapped. I managed to get clearance to carry out the mission anyway, but with greatly reduced support. Now there's not enough supplies to go around, even if I wanted to serve the rest of Freeside, which I don't. That's all in the past now. I should get back to work. Say hi to Julie for me. Είναι και πάρα πολύ δύσκολο αυτό το quest, αλλά ενδιαφέρον, έτσι.
Για να ξεκαθαρίσω κάτι, η NCR δεν το έκανε από την καλή της καρδιά αυτό που πήγαινε να κάνει. Ανθρωπιστική βοήθεια. Το έκανε για να δεχτούν την προσάρτηση πιο εύκολα. Η NCR κατά βάθος δεν είναι καλή δύναμη. Δεν είναι η Legion, αλλά όλοι το καταλαβαίνουν ότι δεν είναι καλή δύναμη, αλλά ναι. Μερικά άτομα σαν την Elizabeth δεν είναι καλύτερα από τα περισσότερα. Πάντως ναι, συνέβη και αυτό. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Να μπαίνουν μέσα και να τους δέρνουν χωρίς να τους ρωτάνε γιατί έχουν έρθει. Λοιπόν. Hey there. I heard that NCR soldier lady told you some wild story about them sending a messenger to us to work out some deal. That's bullshit, and it's nothing to bother the king with. More like they sent someone to spy on us and he wasn't tough enough to last in Freeside. So do everyone a favor and keep your mouth shut about it, okay? Πολύ ενδιαφέρουσα αντίδραση, έτσι. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αντίδραση. Σχεδόν σαν να έχει κάτι να κρύψει ο Pacer. Που όπως είπαμε είναι ο μεγαλύτερος μάλακας της συμμορίας του. That's a shame. Well, do what you want. Just don't expect it to matter. Δυστυχώς είναι και πολύ και παλιός φίλος του King, οπότε ναι. Το να τον ξεφροντίσει κάποιος δεν θα είναι και τόσο εύκολο. Υπάρχει και ένας εντελώς διαφορετικός τρόπος να κάνεις αυτό το quest, αλλά για την ώρα θα το κάνουμε με τον καλό τρόπο. Yep. Και θέλουμε μερικές εξηγήσεις. Handing out supplies, like food and stuff. That ain't nothing to get ruffled over. You find anything else? Κάτι πιο σοβαρό. Ah, that would explain the goons. They're here to keep people like my friends away from the food. That ain't something I support. No, sir. Ναι. Wait a minute. They said what? Για πες μας περισσότερα. That would explain why they're all riled at us. Seems like we have a big misunderstanding. What the hell? King, we've got problems. Lay it on me. What's going on? There's a shootout going down near the train station. It's Pacer and some strangers. Might be NCR. What is that fool doing? I need you to head out there and try to defuse the situation. Tell them I'm willing to cooperate. Για να δούμε πώς θα τα πάνε ένα σώρο μιμητό στυλ της Πρίσλι με μικρά πολυβόλα και κακοσυντηρημένα απέναντι σε έναν σχεδόν λειτουργικό στρατό. Μάλιστα. Για δες, νεκροί Kings. 4 πτώματα και βλέπουμε. Και άλλοι δύο έχουν καρφωθεί πίσω και τους γαζώνουνε. Ηρέμησε. Στο διάλογο είναι η Elizabeth. Νάτινα. Και όσο το περίμενε, η αξιωματικός που είναι ικανή στη δουλειά της είναι ικανή και σε ένα άλλο κομμάτι της δουλειάς της. This isn't really a good time. What did you want? Like he helped the envoy we sent? No thanks. Έλα τώρα. Then he should watch his back. We know for a fact that the envoy made it to their headquarters. Still, if the king's willing to deal with us, perhaps we can work something out. I'll tell my men to stand down. Είμαι σίγουρος ότι έφτασε και σταμάτησε ακριβώς μπροστά από την πόρτα προς το στάδιο. Well, αυτό ήταν fail. Αλλά βγήκε κάτι καλό από αυτό. Πήραμε ένα φαντεζή καινούργιο κοστούμι. Ας το θεωρήσουμε κομμάτι. Α, ούτε κάνει πολυβόλα. Πιστόλια και ρεβόλβερ έχουνε. Ναι, και δεν είχαν στον ήλιο μοίρα οι τύποι. Δυστυχώς δεν δίνει τίποτα. Κρίμα. Κάποιο speech θα έπρεπε να δίνει καρίσμα κάτι τέτοιο αυτό το πράγμα. Γιατί είναι από τα πιο cool
Ένα από τα πιο cool πράγματα στο παιχνίδι. Λοιπόν, αν θυμηθώ πως γίνεται να στριφογυρίσει και το χαρακτήρα, ίσως από το επόμενο επεισόδιο. Κοίτα πως πηγαίνει. The king just sent a messenger over, saying these guys are off limits. He's probably already heard about what you did here. Looks like you got to be a hero. Enjoy it while it lasts. Ακόμα χεσμένος πηγαίνει μέχρι που το μιλήσαμε. Φοβάται μην του ήρθε καμιά δέσποτη. Το έπαιζε και μάγκας κιόλας. Πόσο ώρα έριξε αυτό το πιστολίδι? 4 λεπτά και έχασε 4 άτομα. Είναι πολύ τυχερός που είναι φίλος με τον King. Πάρα πολύ τυχερός. Ούτε καν 4 λεπτά, φαντάζομαι ακόμα λιγότερο. Well, αυτό λύθηκε. I heard all about what happened. Maybe it's time for a little more talking and a little less fighting. Δεν είναι ότι σε παίρνει να κάνεις κάτι άλλο. So I'll tell you what. Just this once, aim whatever you want. And if I can make it happen, it's done. Don't rush it though. Toss it around in your head a little. You only get one favor from the king. Yep, τον βοηθήσαμε και τώρα θα μας κάνει μια χάρη. Όπως είπαμε, ο King είναι εξηγημένος τύπος. Things have been a lot better since you helped with those soldier boys. Thanks again. So, what can I do for you? Ποιος το περίμενε ότι μια παύση πυρός βοηθάει. Για να δούμε. Γιατί το διάλεξαν αυτό άραγε? Near as I can tell, it was some sort of religious institution. Oh, I know it says school out front, but everything in here seems to be related to the worship of some guy from back in the day. People used to come here to learn about him, to dress like him, move like him, to be him. If that's not worship, I don't know what is. Okay, fair point. Him φυσικά ενώ στον Elvis Presley, μόναχα που δεν έχουν μείνει και πολλά γραπτά για να μάθει περισσότερα. Not a whole lot to tell. There were only a few books left in here when we found it, and those were rotted away. There were some posters left that were pretty well preserved, which is how we know all this stuff was based on the same guy. The thing of it is, we don't even know what his name was. All the posters just referred to him as the king. Yep. Well, that and the giant sign outside. This place could have been the king's house of dog chow, and I still would have taken the name. But I like to think I keep the memory alive. Και το κάνει, είναι αλήθεια. As far as we can tell, the guy that built this place was considered the coolest of the cool, and taught other people how to be more like him. People would come all around to learn how to sing, dance, dress, and even speak the way he did. Απλά μη ρωτήσεις τι ακριβώς έκανε με 14χρονα. Something like that, yeah. There were some working tapes here when we first got here, so we know what he sounded like. Sadly, they stopped working a few years back, so I sold them to a junk merchant who was passing through. Otherwise, I'd play some for you. All the outfits you see my guys wearing around were originally found in here too, along with more hair gel than you can shake a stick at. Ναι, γιατί και ελπίζω να έχουν μεγάλο στόκ, γιατί το να βρουν καινούργιο θα είναι και πολύ εύκολο. Sure thing. What you have in mind? Θα μου άρεσε πάντως να μπαίνεις μέσα και να το παίρνεις, θα ήταν ωραίο πάντως να μπαίνεις μέσα και να παίρνεις μόνο Elvis Presley. Και τώρα ας μιλήσουμε και τώρα πριν πάμε στο σκύλο στο δωμάτιο. Understand, Freeside? You have to look back a few years. Originally, we were all just tribes making a living in this area. That all changed when Mr. House came around. He made an offer to the 3 biggest tribes that were willing to listen to him. Today, everyone calls those tribes the 3 families, and they live in luxury and run their own casinos in the strip. The rest of us were left to fight over the crumbs, living in the shadow of those more fortunate. Things got pretty nasty for a while, but we wanted more, a place of our own, a place where no one could tell us what to do, and we didn't want to go elsewhere to find it. So we took control of this place and made it our own. That's really all Freeside is, the best of a bad situation. Να φανταστώ τότε ένα στυλ ρομπότ για να κάνει συνθήκη με τους Γκρέτ. Κάνεις απλά τα πυροβολήσανε και δεν ξέρω, έκανε barbecue στα κουφάρια τους. We're different than other gangs, not just because we dress better. We're not just a group of thugs looking for our next fight.
The kings are about an idea, you see, where every man is free to follow his own path, do his own thing, where every man is a king in his own right. Είναι... Δεν είμαι και πολύ σίγουρος άμα θα τους έλεγε κάποιος δεν θα τους έλεγα αναρχικούς, γιατί έχουν διοίκηση πάρα πολύ φιλελεύθεροι στα όρια των αναρχικών, αλλά έχουν αρχηγό, οπότε ναι, πραγματικά δεν νομίζω ότι μετράνε. We've tried to pass our philosophy on to the people of Freeside, but not everyone is ready to be a king. The kids love us, but the old-timers tend to shy away and keep to themselves, and they probably couldn't pull off the look anyway. As for the others, some people just plain don't respect others, and that's a no-no. If there's one thing I won't tolerate, it's lack of respect. Μία από τις χάρες που μπορούμε να τους ζητήσουμε είναι να γίνουμε μέλος τους. Μπορεί να μας κάνουν και αυτό το κούρεμα επίσης. Sure thing. What you have in mind? Για μιλάς με άλλο για τον Pacer, βασικά γιατί τον ενέχεσαι. Pace? He and I grew up together around here. We've been through a lot together. There's no man I'd rather have at my side in a pinch. Don't judge him too harshly for trying to get some caps out of you. He probably took you for a squatter, looking for a place to settle down. There have been a lot of people moving into the area lately, and it's got some people riled. Can't blame them myself. There's only so much to go around. Μικρό spoiler, μια άλλη κατάληξη του quest είναι ο Pacer να κάνει πραξικόπημα και να γίνεται επιθετικός απέναντι στην NCR. There's me, but I don't really like talking about myself. There's Julie Farkas and the other followers down at the old Mormon fort. The Garrett twins up at the Wrangler deserve mention. Wouldn't be right not mentioning the Van Graffs, I suppose. And while they're not important in the overall scheme of things, there's Mick and Ralph too. Just don't tell them I said that. Who all did you want to know about? Καλά παιδιά είναι ο Mick and Ralph. Έχουν και πολύ καλό στόκ με όπλα. Julie represents the followers of the Apocalypse. They're a group that tries to help people out whenever they can, so we get along just fine. If you ever need to get patched up, one of their docs will have you right as rain in no time flat. They sell supplies too, or used to. Heard they were having trouble bringing stuff in, or keeping up with the demand, or something lately. Did you want to know about anyone else? Κρατήστε το λίγο αυτό που είπε μόλις τώρα για την Julie. Them twins run the Atomic Wrangler, the only working casino here in Freeside. It's become pretty much the place to go around these parts. Give it a whirl when you've got some time. Now, was there anyone else you wanted to know about? Αυτό με το καζίνο θέλω κάποια στιγμή να ξετινάξω τις μπάνκες, κυρίως γιατί παίρνεις XP, achievements και τέτοια πράγματα με το κάνεις. Αλλά με λάκα 6 δεν είναι πάρα πολύ εύκολο. Υπάρχει ένα outfit που σου δίνει συν ένα λακ, μονάχα από αυτό το παίρνεις αν έχεις ήδη κερδίσει ένα σημαντικό ποσό σε καζίνο. Λακ 6 βέβαια συνεχίζει να έχεις παραπάνω το 50% πιθανότητα να κερδίσεις, που σημαίνει ότι αργά ή γρήγορα άμα το κάνω θα κερδίσω, απλά θα πάρει πάρα πολύ ώρα και θα είναι πάρα πολύ βαρετό. They're a family-run business from out west that deal in weapons mostly. A word of caution though, they're not a friendly bunch, not at all. Their store is just past the Wrangler and sells all kinds of fancy weapons that most people around here can't afford. Anyone else you wanted to know about? Να μην ανησυχείς, άμα θέλεις να δεις πώς λειτουργούν, απλά δεν ξέρω, πήγαινε και πέτα ένα αναμένο τσιγάρο μπροστά από την πόρτα τους, κάτι τέτοιο. Ή τουλάχιστον αυτό θα γινόταν. Από σήμερα το πρωί και μετά το μέρος θα είναι λίγο πιο βρώμικο, αλλά πολύ πιο ήσυχο. Mick and Ralph sell all sorts of things at a small store over by the East Gate. They've done all right by us, and they'll do all right by you. You want to know about anyone else? Sure thing. What you have in mind? Sorry, αλλά μου αρέσει να εξελώ τους διαλόγους. Αλλά δεν υπάρχει κάτι άλλο, οπότε για να μιλήσουμε για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. I got Rex here from a salvager a few years ago. He was a little dinged up when I got him, but one of the followers fixed him right up. Yep. Ο Rex γαμάει. He goes through spells like this from time to time. The followers said his brain is going bad or something. Δυστυχώς τα cyborg σκυλιά θέλουν συντήρηση. Και σωστή συντήρηση δεν είναι και πολύ εύκολη να βρεις αυτές τις μέρες. I don't know. Maybe. If you found a way to help my poor Rex here, I'd be much obliged. Your best bet will be to talk to Julie Farkas over at the old Mormon fort north of here. Maybe you'll have better luck than I did.
All right. I'll see you later. Πάμε να μιλήσουμε με την Τζούλη. Η αλήθεια είναι ότι ένας γιατρός δεν είναι κακή αρχή. Personal space meaning anything to you guys? Όχι. Αν και για να τον διορθώσει κάποιος θα πρέπει να έχει και γνώσεις μηχανικού από ό,τι καταλαβαίνω. Alright, πλησιάζουμε. Έτσι γιατί μπορώ. Arcade Gunnon, και αυτό θα πρέπει να το πάρουμε μαζί μας σε κάποια φάση. Smoke rising from the east spells trouble. I hope the Legion isn't on the move. Ένα λεπτό. Πάλι καλά. Ναι, δεν θα χαρίσαμε μαθητανά της περιοχής. Rex? It breaks my heart every time I see him. He's such a good dog. Yes, a few months ago. We had to tell him there was nothing we could do. Δυστυχώς, ναι, η τεχνολογία αυτή έχει ψιλοχαθεί. No, Rex's condition is way beyond anything we can handle. He requires brain surgery and some sophisticated cybernetics work, too. There's an old scientist named Dr. Henry who reportedly specializes in this sort of procedure. He'd probably be your best bet. Last I heard, he was living up in Jacobstown, far to the northwest. Jacobstown. No problem. Οκ, έχουμε ένα όνομα και ένα μέρος. Η Jacobstown είναι πολύ όμορφη περιοχή. Είναι από τα λίγα μέρη του Νιου Βέγκας που είναι όντως δηλαδή όμορφα και θα συναντήσουμε και θα συναντήσουμε ένα ας το πούμε παλιό γνωστό εκεί πέρα. Όσοι έχουν παίξει Fallout 2 ξέρουνε. Το είχα αναφέρει νομίζω και στο playthrough. Τέλος πάντων. Things have been a lot better since you helped with those soldier boys. She said, what? Why didn't you just say so when I was there? Actually, come to think of it, I was pretty angry when I went down there. I vaguely recall something about upending a few tables, maybe knocking out one of her doctors. Anyway, that's incredible news. Only thing is, there's too much going on around here for me to make a trip like that. And I need all of my guys just to keep things settled here. You seem to be awfully interested in my boy Rex here, and you've done some good work for me already. I'll tell you what, you promised to get Rexy here to that doctor, and I'll lend him to you. What do you say? Προτιμώ τον Έντι, αλλά και ο Rex δεν είναι κακός companion. I can't thank you enough. Now, there's a few things you should know about old Rex here if you're going to be traveling together. First, he hates rats. Can't stand the things. Giant rats, mole rats, doesn't matter. He catches a whiff of one, and he's off like a shot after him. He's normally pretty obedient, but you might have to chase him some if he goes after one of the little varmints. Second, he doesn't like hats, or the people wearing them. Don't ask. I have no idea why. Maybe because it rhymes with rats. That should be it, though. Other than the occasional bad spot when his brain starts hurting him, that is. But I'm hoping you'll see to that. I wish you both luck. Take care of my Rex now, you hear? Rex, this is your new master. Protect him as you would me. Rexy. Δυστυχώς παίρνει τη θέση του Έντι μέσα. Οπότε θα πρέπει να αφήσουμε τον Έντι πίσω. Οπότε να βιάζουμε. Που πρέπει να πάω να το λήξω αυτό κάποια στιγμή. Έντι, πρέπει να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Θα τον ξαναβρούμε στο Lucky 38. Ρέξι!
Για να δούμε, πολύ ενδιαφέρον μοντέλο Rex. Ένα φθαρμένο αλλά σχετικά λειτουργικό με χρήση στον εγκέφαλο σκυλί Cyborg. Δεν ξέρω ποια είναι η ιδέα να φτιάξουν σκύλο Cyborg και γιατί το άφησαν τον εγκέφαλο εκτεθειμένο. Αλλά τέλος πάντων. Ωραία, τώρα έχουμε σκύλο. Βερόνικα, σου έχω άσχημα νέα. Ναι. Δήλω ψέματα, ναι. Λοιπόν... Λέει rifle focus optics, αυτό το... Οκ. Πολύ πας το Rex. Είναι το σπαστικό όταν ανακατεύεις companions. Ότι έχω 500 εκατομμύρια πράγματα μαζί μου που... Εδώ που τα λέμε τα περισσότερα από αυτά δεν τα χρειάζομαι. Και πρέπει να τα μεταφέρω που και που. Ωραία. Λοιπόν. Οπότε... Επόμενη στάση Jacobstown. Είναι κάπως απόμακρη αυτή η περιοχή. Πάμε με τα πόδια, θα είναι ενδιαφέρον ταξίδι. Θυμάστε ένα χιονισμένο μέρος? Αν και είχαμε πάει από την άλλη μεριά. Νομίζω τουλάχιστον. Πρέπει να είχαμε πλησιάσει αρκετά ώστε να φανούν τα χιόνια. Να είχαμε πάει κάπου εδώ πέρα, αν θυμάμαι καλά. Αυτός είναι άμα συνεχίζαμε τον δρόμο θα πηγαίναμε στη Jacobstown. Απλά θέλω να το αφήσω για το συγκεκριμένο questline. Δεν θα ακολουθήσουμε αυτό το δρόμο. Θα πάμε δίπλα από το Vault 22, στο οποίο πρόκειται να μπούμε κάποια στιγμή. Θα επισκεφτούμε και το Station Foxtrot για να του αφήσουμε τους καινούργιους κωδικούς, γιατί και αυτό είναι ένα quest που το έχουμε από πάντα. Και ο τέλος συναντήσουμε. Red Rock Canyon θα πάμε πολύ αργότερα. Αυτά για την ώρα. Ευχαριστώ για το χρόνο σας. Until next time.